Lúc ưu biệt khi bác xong chủ đề xưa. Bác xong chủ đề xưa bác. Học côn đề lúc bán đo lòng kịch xung phía chung mùi lịch sử bà răng làm giải trị RSI tạm xài thường sắp và đồng bình bị xa. Ông bí ca ảnh vọt chức bác bên lúc nông bạc đề bọt này ca cổ rộp sật mà lúc. Có phần tay môn nâng dương chỉ kê khí nếp bị bánh hạp chạy kê hiệp chung chong chập đào mần tích bị vọt tầm miên rồi bỏ nẹ rì gà bị xe. Kháng sức mà lúc rồi bỏ ông ca sạp chia chiếc thư lục sổ gia và sạp sụ bởi đi. Lục sổ bởi đi bán bằng chọc tôi sẽ lại kịch bàm thang ngay nô Campuchia hơi cả bị thang ngay mà sở mình. Khổng niêm chứ nhạc thuê ca kháng sức mà lúc nô Campuchia. Tại lục ai vi đồng lấy bán đôi sừng khép tế thật ta tôi sẽ lại kịch bỏ lục sổ bởi đi nô pin lý. Hốt là tập hòa là vầy khá đó ca cổ rộp sức mà lúc nô Campuchia bạn. មានការរីករាយដែរដែលលោកសូរិយាសុបឌីបានធ្វើទស្សនកិច្ចជាផ្សេងនៅក្នុងពេលវេលាមួយដែលកំពុងតែមានភាពតានតឹងបន្ទាប់ពីការប្រើនៅអាវុធដ៏លឿនលោកមុខពេញដែលឈានទៅដល់គ្រោះថ្នាក់ដល់បាតុករក៏ដូចជាការស្លាប់របស់បាតុករនិងរបួសជាច្រើនរូបផងដែរហើយនៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះស្ថានភាពនយោបាយរបស់យើងគឺទៅតែមានលក្ខណៈតានតឹង ហើយដំណើរការនៃការចរចានេះហាក់ដូចជាជាប់គាំងស្របពេលបច្ចុប្បន្ននេះយើងហាក់ដូចជាមិនមានតម្រុយថានឹងអាចដោះស្រាយបញ្ហាចប់ការនយោបាយដែលជាប្រភពមួយនៃភាពតានតឹងកន្លែងហ្នឹងស្ថានភាពនឹងអាចដោះស្រាយបានទៅពេលណាប៉ុន្តែដំណើរទស្សនកិច្ចរបស់លោកសូរិយាសុបឌីគឺចាំពេលវេលាល្អហើយខ្ញុំស្វាគមន៍ដែរដែលលោកបានជួបជាមួយនឹងអង្គការសង្គមស៊ីវិលជាពិសេសគឺលោកបានជួបជាមួយនឹងលោកហ៊ុនសែននិងមន្ត្រីរដ្ឋាភិបាល ក៏ដូចជាមន្ត្រីនៃគណៈបកគួរជាផងដែរគឺខ្ញុំមើលទៅចាំបាច់ដែលលោកវងនំធ្វើការសិទ្ធិមនុស្សនិងសន្តិភាពនិងអហិង្សាក្នុងការទទួលជ័យជាមួយភាគីដែលពាក់ព័ន្ធដែរបាទបាទនៅក្នុងសន្និសីទកសែកាលពីថ្ងៃពហុសិលមិញនេះលោកស៊ូប៊ីឌីបានលើកឡើងពីការព្រួយបារម្ភរបស់លោកចំពោះការប្រើប្រាស់កម្លាំងរបស់អាជ្ញាធរនឹងទៅលើក្រុមបាតុករដែលបានកើតឡើងកាលពីថ្ងៃទី3មករានៅឯសួនឧស្សាហកម្មកាណាដានេះជាប្រធានបទនោះដែលនៅតែ
kết để đặt tới hạn bị đối chiến nếu tay chụp bột chụp bò được bố đấy chúng trong xâm lục u về đẹp bùn dơ làm vì bạt độc cắm thật ra ở vậy đâu để hao thật bạt độc cắm mà không cọp khăn xâm đầy mặt tết để thường liên đối chụp bắp nửa sọp tám là thiết bị chia thành bạt tay bạn bạt độc cắm cứ diệt sức môi đo sức ăn để miền cha trong loạt thông lớn cứ ngày môi để tự đầy mặt tết ca số bạt độc cắm đấy cứ chia lẽ khả năng đầy mặt tết tạm lời cái lần lời đầy cái đấy ហើយលើរូបភាពក្តីប៉ុន្តែវាសិតវាជាការបង្ហាញមួយជាលក្ខណៈសាធារណៈសម្រាប់សាធារណជនក្នុងការបានដឹងពីមតិរបស់អ្នកចូលរួមរដ្ឋធម្មនុញ្ញរបស់យើងនិងកិច្ចការសញ្ញាអន្តរជាតិជាច្រើនបានការពារនិងសិទ្ធិមួយនេះយើងក៏មានច្បាប់បាតកម្មនៅក្នុងសន្តិវិធីដែលចូលទៅធម្មមានរួចទៅហើយច្បាប់បានចែងនៅក្នុងសារនៃការអនុវត្តទៅ ហើយអ្វីផ្សេងដែលក្នុងការចាំរៀបរៀងចាំបាច់គឺជាការលើកលែងទេបាទនៅស្រុកយើងជាទូទៅរវាងអ្នកធ្វើបាតកម្មហើយនិងអាជ្ញាធរនោះតែងតែប្រទៀងប្រទឺគ្នាដោយសារតែអាជ្ញាធរមិនអនុញ្ញាតឲ្យមានការជួបជុំឬក៏មានការដង្ហែក្បួនក្រោមហេតុផលនៃសន្តិសុខសណ្ដាប់ធ្នាប់សង្គមជាដើមក៏ប៉ុន្តែអ្នករៀបចំបាតកម្មជាទូទៅនោះនៅតែជំនះធ្វើការជំនះធ្វើបែបនេះហើយដែលធ្វើអាជ្ញាធរនោះច្រើនតែហៅថាជាបាតកម្មខុសច្បាប់តើប
nó cứ chỉ nhẹ mình ăn ở Waterdam, Klamsa để bắt cắm, rồi muối có sòng đá on trà chít, rồi lơ Klamsa để bắt cắm để cứ ở nhà thoát to tận miền mua lại hết chục bao luôn. Phần tổng cộng là muối hay miền lệ cận nặng tổng khăn bằng phốt trong cà ri riêng, từ miền sức trong cà ri riêng mà ở miền bắt cắm. Phần tại kể từ tới cứ bắt cắm, tới tận ban ăn ở nhà, lơ lên tận miền lệ cận nặng rồi muối có bỏ miền kia lệ trong cà ri riêng. Dân khơi là không để cầm một chiếc bỏ dưới cửa nhà khó còn ri riêng thật. Còn ri riêng không bắt cảm được nó hay còn lương lấy dân không dù dù mà nó còn ăn ở nhà. Nói ngay chỉ cả cực tùy khi muối rồi mà cả cực không muối thì cô cả cực nước. Để dân khơi nơi để chiếc đó cả bắt cái khi ở viên ở nhà khó nên chiếc bỏ để khơi bắt cảm này bạn. Nên đây thay chứ bắt cảm rồi bỏ dưới sắp ngay nâng mình sẽ làm một trang bị rõ thông một lần. ច្បាប់របស់យើងតាមពិតមិនជាប្រភពនៃបញ្ហាទេប៉ុន្តែអ្នកអនុវត្តច្បាប់គឺគាត់បានឆ្លោះបញ្ចាំងទៅលើខ្លឹមសារច្បាប់ទាំងស្រុងទេបើសិនយើងមើលគោលការណ៍ច្បាប់មែនទែនគឺបញ្ចាំងច្បាស់ពីសិទ្ធិនេះ
ហើយតាមពិតអាជ្ញាធរអត់មានសិទ្ធិអនុញ្ញាតទេក្នុងច្បាប់បាតកម្មរបស់យើងប្រជាពលរដ្ឋអ្នកចូលរួមបាតកម្មគឺត្រូវតែជូនដំណឹងទៅអាជ្ញាធរបាននេះថាឲ្យដឹងទៅ ហើយបើសិនជាការធ្វើបាតកម្មជាសាធារណៈនៅកន្លែងណាមួយហើយបើសិនជាការធ្វើបាតកម្មនៅទីធ្លាសាធារណៈជាទូទៅឧទាហរណ៍នៅមុខសភាក្រីនៅមុខគណៈរដ្ឋមន្ត្រីក្រីឬមួយទីតាំងណាមួយជាសាធារណៈគឺយើងមានកាតព្វកិច្ចជូនដំណឹងទៅសាលាក្រុងឬមួយក៏សាលាខេត្តហ្នឹងគឺរយៈពេល5ថ្ងៃមុនការធ្វើបាតកម្មប៉ុន្តែបើសិនជាយើងជ្រើសរើសធ្វើបាតកម្មនៅទីធ្លាឯកជនឬមួយក៏ក្នុងទីធ្លាប្រជាធិបតេយ្យ នោះគឺយើងជួនដំណឹងតែ12ម៉ោងមុនទេប៉ុន្តែសម្រាប់ទីធ្លាប្រជាធិបតេយ្យនេះគឺកម្រិតមនុស្សតែស្ទឹង200នាក់ទេបើមិនលើស200នាក់ត្រូវតែជួនដំណឹង5ថ្ងៃមុនអាហ្នឹងច្បាប់បាតកម្មរបស់យើងគឺច្បាស់ណាស់ហើយក្រសួងមហាផ្ទៃបានចេញលិខិតណែនាំមួយទៅកែសុភើណែនាំមួយបាននិយាយថាក្នុងកលៈទេសៈណាដែលប្រជាប្រិយប្រិយបានបំពេញតាមបែបបទទាំងស្រុង ក៏ច្បាប់របស់យើងបានចែងច្បាស់ទីមួយអ្នកណាប្រព្រឹត្តអ្នកនោះជាអ្នកទទួលមិនមែនបាតកម្មទាំងមូលទេបើសិនក្នុងករណីមានបុគ្គលមួយរូបបានប្រព្រឹត្តនៅអំពើខុសច្បាប់ណាមួយអាចជាការផ្ទុះហិង្សាឬមួយក៏ក៏បង្កឬក៏ឬមួយក៏ក៏ជេរប្រមាថគេឧទាហរណ៍ឬក៏ញុយញងគេអញ្ចឹងគឺនឹងជាអ្នកទទួលអាជ្ញាធរអាចចាត់វិធានការតាមខុសច្បាប់បានទៅលើបុគ្គលនឹងប៉ុន្តែមិនអាចយកបុគ្គលហ្នឹងជាលេសមួយដើម្បីរៀបរៀងបាតកម្ម
trong ca bùng bay phát cam nên thế ta phát miên cái ta có cách trong ca thay là ta sản lập nọ sản lập kia rồi sản lập cùng thành mũ ban này thì mấy ban này khác trong ca ta cầm lắng để chặt bay bùng phát hơi ở xong tôi là giảm kiếp bùng phát trong ca bùng bay được phát cam tạm đặt hiện tại còn nông nay muối để có rút sản lượng tới đây là bạn đã tuân từ trong ca bùng grab hơi đợi pra cầm lắng ở miền tôi giảm kiếp nữa luôn sau giờ và sản xuất bên đi có ban lực lang đấy ha lục ban lực lang đã cả bấy đã bấy vọt tung thì muối cứ khác pra cầm lắng rồi có ca bùng grab hỗ trợ pra à vốn ấy nữa tôi sẽ cảm thấy nó chăm bạch một phút tí tí cứ cả và grab nít sự trâu thưa lang đời sọt cho bắp hay là tí bấy cứ trâu tiền miên cầm láng nó sẽ mạ mạt khi tôi nâng cầm láng được bắp bắt được có trong sông ơi lục ubi rẽ bùn dồn ở chỗ ba hầm tây ông tí cả và grab và cam cầm đạn cao tặng bấy nó ta miên lấy giang bạch bạn chăm bạch chuyện chăm bạch một phút nó cứ ban lấy thả bớt sân chỉ bắt được cam đó cứ bằng co ơi về miên thiệp là cho chụp bộ bắt qua từ khuôn khô từ lớn sinh nhà đất tây là nâng cứ biên mua 200 máy dạy từ nhà thôi thật sự chăm bách lúc đáy trong cá và grab phát cảm nâng lấy cô tiêu thả phát cảm nâng khai cho phát cảm mua thăng xa để có chấp đám từ bộ phai cho sự bắt nhà chất khang để đợi tạm bằng áp lưu rưu mưu có chấp đám dùng ngồi trường miền phương thăng xa kiến thức là nâng cứ nhà thôi ai phát cảm bạn phần thái là nhà thua là kẹp quân để miền mà tất cách bắt cơ bản mình ai vô thể hiện cái thời cái riêng trèo kia vô mà bắt khát bắt cái co chìm rót để nó cứ mình so sánh thế thời mùi tiết cứ chạy trong rừng để thay tôi là giáp kịp này cầm răng nắng ban này tham bắt sân chìm bắt cái co qua tiền nhà sơ tray ai còn bắt lời cứ dướng có đọc to đầy, có đọc đầy thế, có đọc mềm phá hàng xa. Thế là những con ta, dù rừng con kênh tự kiên sâu thì chẳng rừng mưu gọi dân chặt lơ con, nâng dù bảo đặc kiên sâu ra đầm cầm pra nơi ca thua từ rôn tự cam rừng bảo vay to phở xót, ai dù pra vô tổ xót. Nâng cứ phụ tập phản ứng tức cứ cái hào tập xong xót tới lời cầm lạng này. Bởi tác bất sân thì bạn ta có ổ tiêu cơ cục đồng thơ mô, miền cả lãnh khác thì dân bạn khơi cứ bạn ta có cục đồng thơ mô, chẳng tới còn ra lãnh khác còn chạc tăng chỗ đồ, hay còn đột thấy còn cục từ thằng thị hiền này chẳng tới. Nâng xua thì ta cầm lạng từ phần nà để chạm bạch hay để tôn giảm hiền. Nâng thì mơ chẳng thả lấy bất sân còn tưởng chẳng ta ta dân anh riêng riêng cầm hồi được bố đo thị hiền bàn này rồi mỗi ớt hay dân ai khai ra ta là thông bàn ớt dân anh. Hồi tiêu hồi dân anh bánh xài thử ổi ập này nâng xà rưu môi của dân trao làm tất cả mấy bánh thử mấy mọi quạt nâng cúp đồng hồ rưu môi trao ra nữ cả cúp sang ở dân tiết thầy. Rưu môi chăm bánh khó điện ai trao theo cọp cập lương chùa, cọp lương chùa nó còn bánh ở đâu cú thì nâng cứ ăn mình bắt bỏ lời dư chứ vất tư môi xong một khi được một cuốn đấy. Dân ai, hồi tiêu hồi dân ai trô tới cái tay dân mọi vầy kế, dân ai trô tới dân ai cắt đặt. Hay dân tục quan là nơi xìm một lại sẽ đầm bầy ở việc hạn kiếm nâng, rồi buồn lặng về như thế này.
ແລະຄົນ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 ຄົ
miền cô cá chấm lo hay chấm sông tiểu nếu tiểu nếu thì muối cam bạc có bị bạc có cứ còn miền tức không cá phơi không sạch thì số bay qua tiền nè bạc có còn miền bù là hai không cá tiêm thì ấy cần trời rồi đấy còn miền tức số cá không sạch đấy tỷ phí quản lý ấy là nhà phố là p đang được phơi không sạch អ្នកណាប្រព្រឹត្តដែលនឹងត្រូវទទួលហើយអ្នកណាបញ្ជាក៏ទទួលខុសច្បាប់ដែរអញ្ចឹងត្រូវមានការទំនាក់ទំនងគេបាទដោយសារអស់ពេលខ្ញុំសូមសនួរចុងក្រោយលោកសំរៀងស៊ីនៅលើកម្មសុខាឧទាហរណ៍មីដឹកនាំបពប្រឆាំងហ្នឹងហើយរួមទាំងលោករងឈុនប្រធានសមាគមគ្រូបង្រៀនហើយនឹងជាតំណាងសហជីពម្នាក់ដែរហ្នឹងត្រូវបានតុលាការកោះហៅទៅបំភ្លឺអំពីបទញុះញង់ឲ្យប្រព្រឹត្តបទអក្រិតតទៅទៅក្នុងអំពើហិង្សាក្នុងបាតុកម្ម
ហើយយើងនិយាយអ្វីមួយដែលយើងយល់ឲ្យអ្នកផ្សេងនឹងធ្វើអំពើដែលខុសច្បាប់ chúng việc phải từ lâu không xa này cả từ đây trong mấy đường non từ bọc phạt cam đường thế và từ mấy đường non nước ban thì gây ưu tiên dừng ví dụ ở cam co nó sẽ đốt ruộng chắc rồi mỗi ở cam co nó từ vay nhà sản xuất rồi mỗi ngày nó cứ អ្នកដែលវាយក៏ខុសច្បាប់អ្នកដែលប្រយុទ្ធគេនឹងក៏ខុសច្បាប់ដែរខ្ញុំបាទសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះលោកឧបរៈប្រធានមជ្ឈមណ្ឌលសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជាដែលបានចំណាយពេលវេលាផ្ដល់កិច្ចសម្ភាសន៍ជាមួយវិទ្យុបារាំងអន្តរជាតិRFI នៅពេលនេះសូមអរគុណហើយនឹងសូមជម្រាបលាលោកបាទបាទសូមអរគុណជម្រាបលា